í óundibúnum fyrirspurnartíma í morgun í á Alþingi Íslendinga steig Guðmundur Ingi Kristinsson í pontu og hafði þetta að segja. Herriðu forseti, ég ætla að spyrja beina spurningum minn til hæstvirts forsætisráðherra Katrínar Jakobsdóttur og ég ætla að tala málefni öryrkja. Hvað eru öryrkjar og hvaða stöðu hafa þeir á borði þessar ríkisstjórnar? Erum við molar sem á að dusta af borðinu eða kusk sem á að þurrka í burtu? Gilda önnur lögmál hjónaband öryrkja? Er ríkið með einhverja getnaðvörnar hugsanir það að láta borga nógu mikið fyrir að vera hjónabandi þannig að eignis ekki borðn og öryrkja mun ekki fjölga? Erum við neysluvara? Erum við í hillum verslana uppreiknuð samkvæmt neysluvísitölu? Lífeyrissjóðir okkar eru uppreiknuð samkvæmt neysluvísitölu en ekki í launavísitölu sem allir aðrir launamenn. Þar munar helming síðustu áramót. Hvað erum við? Pakkar í bíl sem gleymist þegar farið í kaffi? En við erum búin að samþykja sáttmála sameinuðra. Við erum að fara að lögfesta. Og hvað gerum við þá? Besta dæmið það hvað þessi sáttmála á að tryggja okkur liggur í hugarafl og geðfylgni teimi þess og eftirfylgni. Þetta á eðileika. Hvað er verið að eðileika þarna? Félagssamtök sem eru virka 100% eru frábær, eru með 1000 manns á bakvið sig. 1000 komur á hérna hverju mánu? 12.000 komur á ári. Þetta á skemma. Og ég spyr, þetta eru 55 miljónir sem er hættur undir, smáir. Og það á að byrja að skemma þetta, það á að byrja að rífa þetta niður núna. Og ég ætla að fara, ég búin að reyna að fá svör og þeir sem eru í hugarafli og aðrir hafa líka reynt að fá svör við þessu og það er engin svör. Það er bara einskær brotavilji það að sjá til þess að þeir sem eru með geðsjúkdóm hér í Íslandi eiga hendast á götuna. Já, þetta sagður Guðmundur, en ertu búin að fá einhver svör í dag? Nei, ég hef ekki fengið neins svör því miður. Að staðan virðist óbreytt og þau svör sem komu frá henni Katrínu Jakobsdóttur forsætisráðherra voru sönn. Já, en þú ert að nefna hugarafl, það er... Já, ég... Það eru þau samtök... Ég þekki til hugarafl og við vorum með bót með við hlýðum á hugarafli í 20 ár í Borgatúni þegar þetta var að koma á stað og þetta eru frábærsamt vegna þess að þau eru í anda sáttmála saminu svona ekki okkar án okkar. Þarna er fólk að byggja upp fólk sem hefur lent í gesútum, fólk sem þekkir þetta frá A til Ö og það er búið að gera alveg ótrúlega hluti, bara hreinlega kraftaverk og akkurat nákvæmlega með því að virkja á einstaklingar sem eru veikir með það í huga að hjálpa öðrum einstaklingum sem eru veikir og það sem er besta við þetta teimi er það að þú mátt koma inn og leita að hjálpa hvaðan af sem að landið þú ert. Hvað ætlar ríkisjóðunum að gera í dag? Jú, þeir ætla að breyta þess að þannig að þeir ætla að búið til hverfis ráðs. Þeir ætla að setja jæna, eitt teimi í Breiðholt, eitt teimi í Árbæ, eitt teimi hér og þar og teimið í Hafnarfjörð að vera að koma einhvern veginn að kringu 2020. En það sem er undanlegt við það, það er alltaf að þeir koma sér teimum á en til þess að komast inn í þeirri teimi þarfst að fá að heilsugjast að þú þarfst að fá tilvísun. En hjá hugarafli þarfst ekkert að þessu. Þú lappa bara inn á götun og færð hjálpina og það þarf þegar fólk sem er með geðra með sjúkdóma að ræða og þess vegna virkar það hjá þeim. Mm. Er kerfið að éta það sem að einstaklingarnir sjálfur eru búin að koma sér upp og ramma það inn? Innan sinna gyrðinga. Og þetta er eðilegt þetta verðum sem ég skildi að þá fara að leggja 500 miljónir í þetta og ég spurði á hugarafli hvað þið gæti gert við 500 miljónir og niðurstaðan var svo að þeir sem myndi geta gert 12 teimum all land og yrkja all landi fyrir þetta en þessi 500 miljón á að vera bara fyrir höfuðborgarsvæðið með skilst og á að vera eitthvað tíma fram í næstu 3-4 árin eða eitthvað og láta það vera, ok, setjum þessi teimi á stað og alltaf en leifum höfuðraflega halda sínu starfi áfram höldum því á floti
borgum þessa, ég með að þetta 55 miljónir, pluss ykkur 20 miljónir fyrir höra 55 miljónir fyrir þetta haldur sem geta teimi og það sem versta þessu vegna það þeir eru að byrja við niður og þeir eru að byrja með þessa fólk og það vera að reyna eiginlega og ég spyr hver tilgangum ef að við ætlum síðan að fara að samþykja að lögfesta samlega og þegar skýrast það dæmi um hvernig hann á að virka og hvernig hann á að verja okkur er brotinu mm. Veistu Guðmundur hvað í raun og veru býr þetta baki er verið að brjóta það niður eða öllu heldur taka það í sundur sem að búið að byggja upp Er þetta kerfið sem að getur ekki unnt svona hjáleigunni að dafna svona bara eins og hún vill dafna og getur dafnað og setja það í einhvern klefa eða hvað? Ég veit, þetta voru skrýti, ég held að þessi gamla kerfi, þessi gamla mennta elita, einhvað svoleið sem þetta í gamla, einhvað að hrætti við breytingar, einhvern veginn finnst þeim, einhvern veginn ef að hlutinning virka, sko, eins og ég horfa á þetta frá mínu sjóðaöfni, ég væri ekkit á alþýk í dag ef ég hefði ekki haft sjúkarsjóðu. Og ef ég hef ekki haft stuðning frá sjúkarþjálfum og annan stuðning til þess að fá aðstöð hjá hérna, á sín tíma við hliðin á hérna, höfraplið og þar til að stopna bót og koma því á gang og annað, þá væri ég ekki að syngi. Þannig að þarna vera að brjóta niður framtíðina þar sem fólk að byggja framtíð og ég veit að fólk sem ég fari ekki að höra, það hefur komist á 2-3 árum í vinnu. Fólk sem annars hefði bara verið ósjálfbæðið og aldrei geta fundið þessa leið sem á að fara sko það fjárhýmina svo þú veikist, þar gerst þú 1-3 svo áttu að fara í bið á heilsugæslastöðu næstu 3 vikuna bíða eftir tíma, síðan áttu að fara að fá okkur tilvísandi ég meina, sko þetta gengur ekki þessu sjúkdómi og það gengur ekki í öðrum sjúkdómum heldur við verðum að virða og efla það sem gott, það sem fólk að gera sjálft sér til sjálfbergar. Ég meina, það að tala starfskiltum. Það að efla fólk til starfa. Ég meina, þetta alveg skýra dæmi það hvernig fólk gerir þetta sjálft. Hvað alveg mér hann er? Guðmundur Ingi Kristinsson, einhvern veginn hefur maður á tilfinninguna það í meira eftir að heyrast þetta, en ágætt framtak hjá þér í morgun og vekja athygli á þessu. Kæra þakki fyrir þetta, heyrum síðar. Já, takk fyrir. Vertu bless.